Hi. Agus dus... Mari. Mari. Sin hén glan hén míorhach fantastic is. Agus ilú a bhí trang fa chin garid, dú bhir a bhirish mór an acting on the TV? Ha mi bhí trang ó hiún garid, páirsas an sréimíadh é Dr. Foster, bha mi an Shetland, agus chluich mi an príomhpáist an film. Sin hén glan hén míorhach fantastic is. Nach bhí sin ar pís ma ha? Channeal datéid, channeal fachglan. Channeal agad achtíadh súlór dórne, sealan tíine ar fellaf, ras agus a chumal. Utain a gavark an bhd is cutramiche an an banan. Is bheacha sinneorn agus cum íon cearstú, agus róla an hamara an. Oké, ruta í aram sé súl tata. Sias go, agus suas as a chúlú. Dé sean? Is min ich gewill? Agus tá sí. Gláin hín sin hín magaríú. Díirech míorhach. Fantastic is. Nach bhíoh sin thehainile. Nis seolar fallaf, sa réis ógamsa nuair a chéimi fer céirs de iiri orsta chumal. Gléfa? Oké, agus tá sí. Sin agad fer mi géidir ach fé me a bhí pica na sete. Fé bhil nach bhíoh sin interesile. Agus tá sí? Cúma sinne? Cúmast?